Natural disaster victims were provided with roof tin and water storage drum on behalf of ADC government on Monday. TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia, MDC Sadagar Kalai, and other officials were present on the occasion. This initiative was taken by TTAADC government under the guidance of Bubagra. CEM Purna Chandra Jamatia, MDC Sadagar Kalai, MDC Devajit Tripura, TWF members and others. CEM Purna Chandra Jamatia spoke to the media regarding the distribution of materials for the flood victims. Likewise, common people of Gamari Kami were thankful to the ADC government for providing them tin and water Sintex. Chini bubagra raja Rojalha chwng twi longwi khakla jora machaya manuya khe tonglaijagwi bo raja chwngno khaya nugwi chwngno robaina tino se kaham kaham ma ang belai hajak khusi bo aswk wngjakha. Khe chini CM bo haini bobo Rojalha bobo hai bobo hai kwnwi khe rolaijakha ta. Khe ang belai khusi bo wngha. Tei omo hai tin rok bo kaham kaham bo ang belai se bwkha bo kwchang ha ta. Hinkhe puilago bubagra tei CM no belai belai khe hambai ma rwo. Chwng o nokbar watwi o ani bo nok rok rukjak thangwi twi le longya ani hinkhe ruksajagwi thangmani. Bono bubagra tei CM rok phaimani bagwi belai khe khusi wngha, tongthok wngha tei sajaknai si kok kwrwi. Aswk khe. Norok nok bai phuru norokno kok de ri, norokno tin rok rwphaina? Ehe, roya. Kok riya phano omo tini Kok roya, kok roya pha rok phaimani bagwi. Hinkhe o tosilo bo thangha ang. Amo photo rok telangwi tosilo bo thangma si, tosilo maya khe sai rwjago. Hinkhe bahai tong tong hwta. Maliya khe ang. Bubagra chubamung bai norokni bwswk khusi o tong? Khusi hinkhe tei sajaknai si kwrwi kha. Aswk khe no khusi wnglaha. So, o ha saka soljaknai si kwrwi kha, aswk khe khusi wngkha, kebo si, hakhe se naiya, o tosil thang bo nwng maya hin hoi rwjago. Hinkhe tabuk bubagra le chwngno, chwng saiyaui si bo uansukmani gwnangni o Tiprasa rokno hajakmani bagwi rwkha, hinkhe khusi wngkha ta. Bubagra tei CM no tamo kok kwchanai, omo hai khe norokno kok riya phano chubama bai? Belai belai khe bubagra tei CM no belai belai khe hambai ma yapharo. Omo hajar bar no borok chwngno hakhe chubamani bagwi. Nini mung khe? Ani bumung khe Goyasori Jamatia, Twihorsong kami. Chikonte program ni bisingtwi chwng Gamari kami, Maharani Chelagang amchaio phaiwi chwng last year ni je flood affected family rokno chwng tin tei twi nungjaknai Sintex oro jaga chwng baklaikha chini bubagrani nahormung je thangnai phro aswk sara Tripura gwnangwino je flood wngmani, bishes khe o amchai rogo belai dorok khe effect wngkha, jotono nok rok haya wngbaikha. Chwng thik ase timely chwng phaimanliya, tani hinkhe chwng tin painani processing onek somoi nango. Haiphano chwng oro jagao phaiwi, je flood affected family jotoni sai bikhra kok, omo hai family rokno chwng naiwi oroni chairman tongo, omo hai rok khe chwng rwlainani bagwi kok chaplaikha. Hakhe tini chwng chikonte program songsalaikha. Program o chini MDC khoroknwi sok phaijak, borom gwnang Sodagar Koloi, bo chini district ni party ni president bo, tei bo MDC Debojit Tripura, chini oroni Marandi sub zonal ni chairman Joysadon Jamatia, tei bo chini YTF warriors rok, chini block president oroni Maharani Chelagang ni bo tongo, hingke TWF leader rok bo tongo, tei bo oro beneficiary rok phai sok phaijak. Chwng kaisa no message ronani muchugo je chini bubagra, chini Tiprasa rokno, bishes khe bikhra rokno, chukya rokno, omo hai jora haya jora o gana o bachanani bagwi chwngno phwrwngo. Hani bagwino chwng tini TTAADC ni wngwi je flood affected family last thangnai rogo je nok longwi nok bainai rok borokno chwng chubanani bagwi tini phaikha, chubalaikha, tin nok joto je selected family rokno chwng rokha, teibo bad baki ulo teksa nangkha hinkhe chwng ulo rogo phaiwi o amchaini lukurokno chwng sanai je soi soi bikhra chukya omo hai family tongkha hinkhe borokno bo chwng next time o ronani bagwi chesta khainai. Bureau Report, Chini Khorang.